Izibongo zikaPhakade kaMacingwane waseMachunwini. Mboni welizwe lakoMageba ukuba liyabikezela, waze wafulathela engqongeni kwamfanela inkomo eyafaniswa ziyinduna esangweni embelebeleni, zayifanisa nasengonyameni. Ilanga likajama liphumela insizwa kwaMphingana, lathi liphakathi kwendikini waphoqa amalansasa lonyathela ngabafazi bakwaNgcayiza baze bagangalazeka ngasemabeleni uphakade ngasemzinyathi kawelanga mazibuka wela amadoda uwele ngawela izinyanga eliwela ushukululu nomashwabadu eyakubuthisa phakathi kwengxongeni ezondela izimpohlo wathe phansi nengxongeni wakhokha izinsaba zimbili wakhokha umahleka ezolwa ngungxotha wakhokha uthembela ezolwa ngumhayise kepha uthembela ngamsola ngobethu umuzi kanongena kawuboni ingani uphakade ngwakwanongena uzondela izimpohlo weza nolukhwabithi ngakwanongena engowasezimpohlweni weza nonkayishane encane ngaseyimpohlweni weza nesisunduzi samajaha ngakwanongena eyimpohlweni uphakade uyazala izimpohlo wadla ezikamqanjelwa kasonomo uphakade ngasothukela uwele ngelibanzi wawela ngonodanga eyakubuthisa kwamqumbikazi bamkhuza ngemkhonto ingabe bebekhuza ngemilomo babe bebambangile isigubude esimadolanzima wafunya isikhova zimbili wasijukujela ngandukunye zasuka esinye kuwumgwazi kaNdlovu esinye kuwugaqana kaMpisi inzima le ngwena kwasophathe izinkomo ezivuse emdala imizila kaNobanga kangidli uphakade ngimthandile eyithetha ngesiwaba ngasekunengeleni wathi sawela uphatha wawela uphatha waye wadabula kumpakashana ezala ngunogwanyana kepha umpakashana ngimsolile ngoba inkosi ngayikhokheli umnyatheliso usimeze wayeyalela izibuko eliwelela kuzamfiyana umntakanjongo nazamfiyana aphinde umnyatheliso eyiyalela indlela edundubala emaduneni amabili elinye ngumsipha ezelwa ngusodidi elinye ngumdlaka ezelwa ngumdiyane bayiyalela indlela edundubela izintombi namasoka ezohamba ngokhalo olukhulu lukaNdlovu Dawana iye wayithetha kwelibomvu kwelamadwala eya kungotshana kaMadabana weza nayo ungotshana kwafa intaba weza nayo Maqandela kwafa intaba weza noNzakana ngasemabheleni weza noBhucubhucu ngasemabheleni weza noNyonyoba khona emabheleni uphakade odla iy'nkomo zabahwebi waze wazethula kuhanise ngasemabhunwini unkona aphumela kwezindi izinkone umhloli wezinkomo ophakamayo onjengabahloli abanyonyobayo usigwaze sihle sawomaliwase uphakade wathi uyagwaza wazibethela unodumehlezi onjengonoqengwa ngasekungeneleni owela umfula uphakade ezibuzisa wowela umhlopheni ezibuzisa.